Salam Warasma dihita dengan sapor siaon. Jadi alanaing radi hita memuji pasangapun guarni tuata. Mari hite ibadah minggu pagi sadarion. Atong tapasahat ma roha dok pikirata tutuata martang yang bima hita di bagasan rohata. Amin. Horasma dihita salhutna ruas ni huria ni tuata na hina holongan. Selamat hari Minggu ma dihamu. Huria na hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion masuk mahita tu Minggu okuli. Hatani dibata madok di 2 Musa bidu 20 ayat sada sarodi ayat 10 sada. Maka holongi dibata. Tapujima dibata ala nunga dilihon anak nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus na paluahon hita sian dosa dohot hamatean. Alani dak pola mabiar behita ala dibata do partano batoan dohot pangodiata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jahuba, aibana do mangenet patu sian jorgong, sai do pakon maahu, jala asi roham diahu. Ai pujung jalana dangol dahu. Hodo ale Jahuba dihalunguton rohaku. Ale debataku marhaposan tu hodahu. Sayunang paila ahu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Parasiroha na sumurung di sude jolma. Dang diolaniho anakmu na sasadai. Dileokodo ibana hungokop hami. Mamorsan dosa nami. Sahat tuhau na pinarsilangi. Say patugu marohanami. Asa unang ganggu rohanami. Maka porsyai hasesan ni dosa nami. Asa unang madeli hami ala ni dosa nami. Alai asa positu roha nami. Di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
anak kaholongan ni rohami. Amin. Patik nituata dihita di minggu ta sadarion, ima sian patik paupaton, dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggu, dinaono marima ulahamu nasa siulomu, alayanggo ari papitoni, ari paradian ni Jehovah di batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mengibati hutam, ai di naono mari do di topa di bata, langit dot tano, dot laut, dot nasa isina. Dongi maradia doi bana diari papitoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradiannya jala di parbajai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari roata de bata. Jala ikon holong roata di bana. Asa unang tois roata diajar nasian hatani di bata. Ikon badia do hatani di bata di rohata. Jala ikon ringgas roata tumangihon dohot mangguruhon. Ido satna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sai pargogui mahami mangulon nahombar tupatikmi. Amin.
Tatopoti madosa tanah gudangi, diadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogona suatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomo rohami dah matian ni pardosa. Mula manian parjahati tumadikon dalanna, asa mangulu ibana. Ido dipangido roham, alani ubahen hupangido hami. Saya sudah tima turu-turum, asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Sono dohata ni Jahoba. Unak koma biar ayau do siluluhoko. Nunga pola hujau goarmu ahu napunaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Hatani dibata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion nyenet imasian Matius bidu 22 ayat 37 sarodi ayat 40 tajahama marsikat soring. Jadi didok Yesus ma siha holongam mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Alai dos do argani napa dua honon, siha holongom mudo dongami doson dirim. Ima saat ni patik ni debata. Martua doakan atu mangihon hata ni debata. Jala nau piopsa. Amin. Oh
tidak ko maha porsiao tai songona hindra kon nidong atas sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumapa langit doh tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itubuon ni si Maria nagabi-gabian siya di parbadia adorak so habubuhan ida tuata na tumaon na bernit di pauman ni silatus na mate terpajal di bana di hau pinar silang na tuat tubanua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pamulak sogot tu tanoon maumi halak na mangulu dot na mate au porsia diton di parbadia jaladok sada huria na badia huria to pani halak Kristen akan na badia dot dihasesan di dosa dot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dot dianguluan na sora sudah amin. Shalom, horas madi hamamang dot tamunenang hita namar saur di bagas joran itu hatta. Tapar rohau majo tikting lembara tikting na adong dia dopatta. Tikting namar ragam na perjolo torop ni per minggu na salpu. Boema tapar rohahon di tikting lembara tikting na adong di hita. Na paduahon namoding. Di hari Minggu tanggal 31 Januari tahun 2021. Nung ngajumolo marujungolu sadada dana bawa sia tonga-tonga ni huriatta ima surya benektik manurung anak ni amatta marada manurung tubuh ni nata boru tapu bolon tutu umur 5 tahun sian wik estomehi tatangnya kemasa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna ira dana marujungolu di siatar dari dang di Pontianak na patuluhon permingguan huriam manang new normal. Minggu tanggal 10 Maret 2021 di patupa huriat tado permingguan song nasomal ima pukul 8:30 sahatu pukul 9:30 wib ima wik maranata dohot wik estomihi. Di patupa do live streaming tu jemaat nasuboy marpungu di gereja alani situasi kesehatan waeng. Jala hobar turapat huria per minggu ini memakai bahasa Indonesia. Gulahi kami tanggal 10 di per minggu memakai bahasa Indonesia, imak kebaktian bahasa Indonesia. Mangium mamusia pukul 10:30 sahatu pukul 10 sada lewat 30 wib. Ima wik Bethesda dot wik ex Saudi. Di son per mingguan marbahasa Batak. Napapaton pertanyaan week hari Rabu tanggal 10 Maret tahun 2021 pukul 10 sia manak pukul 7 bodari patupahon ni huriat tado pertanyaan week maringanan di bagas gerejaon di patupa do live streaming turuas ni huria nasuboy madohoti pertanyaan ini ala protokol kesehatan. Napalimahon pilihan amplop diakoni. Minggu sadarion Minggu tanggal 14 Maret 2021 patupani huriat tado papungu pelean amplop diakoni alani tabua ma amplop nasian inganan na pinarade ni huriata di pintu utama gereja tahun napon tok ripe pembangunan konsistori. Di tahun 2020 nasalpu di patupa huriatta do tok ripe lah mabangun konsistori alai dak sude do peruas ni huriatta namangalehon. Hobbara tusi borhak mapanitia pembangunan madapat ton hita tu bagas tabe jala radema hita majakkon nasida doh pasaton tok ripe tabe. Napapituhon ruas natabba.
Mamuka di minggu sadarion gabi ruas ni huriat tama keluarga Alpon Hutapea inatai hok maida boru si hobbing doho dua yanak ko boru nasida narosian HKBP Parindu Resort Soparnak. Inganan nasida nuang di jalan Tebuk Kompleks Tebu Raya Asri masuk Tuwik Maranata. Napa duahon mamuka di minggu sadarion gabi ruas ni huriat tama keluarga Doni Fernando Turnip inatai Togi Lestari Boru Manurung doho dua yanak kon bawa nasida narosian HKBP Lias Baru Resort Pematang Kerasan. Inganan nasida nuang di Jalan Karet Perumahan Karet Emperio nomor asap lalu masuk Tuwik Estomehi. Napa waluhon majaha hasil rapat huria. Napa siahon selamat majelis dot ruas ni huria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan turuas ni huriatan na berulang tahun di mingguon mulai tanggal 7 Maret satu tanggal 10 Maret nats pembimbing pasalmen bidu 50 ayat 20 di zahabima di bagas nabi tikting namang ihuk musai ima parhepengon boy ma petapar rohahon di lembaran na adong dihita songoni ma tikti pakobasion parhepengon ni huriatta di saminggon do akan naik si obasatta tu minggu naroon mau liate di akatangyang partisipasi dukungan di sude program huria saditu pahitu hanima nasa pikiran gugu do pabahinat tatu huriana ganuk mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tu minggu on asature mardalan bas sangap di gorni tuhatta mau liate alane pinasahap matu uluan ni huria lahom majahahon hasil rapot na di hari minggu. Hasil rapat program pria HKBP Jeruju persiapan Resort Jeruju. Salam sejahtera dalam nama Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Syukur kepada Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja yang telah menyertai pelaksanaan rapat huria HKBP Jeruju sehingga berjalan dengan baik dan lancar. Rapat huria ini dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 28 Februari 2021 bertempat di gereja ini. Rapat ini dihadiri utusan WEK 5 orang per WEK, seksi-seksi, parhalado, panitia pembangunan, dan panitia persiapan resort. Rapat huria ini bertujuan sama dengan rapat resort, sinode distrik, dan sinode hatopan, yakni meningkatkan pertumbuhan rohani jemaat dan pelayanan HKBP yang unggul, berkualitas, modern, dan mandiri dalam tri tugas gereja, koinonia, marturia, dan diakonia. Meningkatkan peran HKBP terhadap lingkungan masyarakat dan lingkungan hidup di semua tingkat. Yang ketiga, meningkatkan tata kelola gereja melalui penerapan sistem manajemen yang efektif, efisien, akuntabel, dan melayani menuju modernisasi penata layanan yang berkelanjutan dan memadai. Dalam rangka tahun pemberdayaan 2021, HKBP akan melakukan pemberdayaan dimulai dari pusat, distrik, resort, dan huria-huria. Tahun pemberdayaan ini bermaksud yang pertama, memampukan warga jemaat bertumbuh dalam spiritualitas. Yang kedua, memperkuat daya yang dimiliki agar mampu melakukan pelayanan yang unggul. Dan ketiga, melindungi dan mencegah terjadinya persaingan yang tidak seimbang sehingga terjadi keadilan dan kesetaraan. Dengan pemberdayaan diharapkan HKBP akan membawa perubahan yang dahsyat, yaitu transformasi dalam pelayanan dan menjadi gereja HKBP maju dan modern. Setelah menggumuli program tahun pemberdayaan 2021,
renstra, dan pergumulan yang dihadapi oleh HKBP, khususnya HKBP Jeruju, maka rapat Huria HKBP Jeruju menetapkan yang pertama, melanjutkan pelayanan rutin gereja, yaitu Natal setiap kategorial, PHD setiap kategorial, baik tatap muka atau virtual. Ibadah sekolah minggu secara virtual, ibadah dewasa dengan 2 kali masuk, sermon perhalado, sermon guru sekolah minggu, pengajaran naik CD, sakramen, kunjungan jemaat sakit, menahun, ornamen di rumah sakit, kecelakaan, dan musibah lainnya. Mengadakan penghiburan kepada jemaat dalam duka cita. Latihan song leader sebelum pelayanan setiap minggu. Perawatan harta gereja dan pelaporan keuangan setiap minggu melalui warta jemaat dan verifikasi 3 kali dalam 1 tahun. Dan persembahan bulanan 3 kali setahun dan pelayanan lainnya. Pelayanan yang baru di Dewan Koinonia mengadakan amplop persembahan kepada anak sekolah minggu yang beribadah di rumah masing-masing dan mengumpulkannya ke gereja sekali sebulan. Kedua, membentuk tim musik modern dari RNHKBP bekerjasama dengan seksi musik dan marturia. Ketiga, mengadakan pasca sekolah minggu, parheheon sekolah minggu disesuaikan dengan situasi pandemi. Yang berikutnya, mengadakan pasca RNHKBP dan diakoni RNHKBP disesuaikan dengan situasi pandemi. Pelayanan baru di Dewan Marturia. Yang pertama, membentuk tim sending dari week HKBP Jeruju dengan tujuan membantu perhalado dalam mendata jemaat tidak beribadah minggu, tidak pertangyangan, mengamati orang Batak di sekitar Jeruju yang belum ada tempat beribadah secara tetap. Yang kedua, membentuk tim 10-20 atau lebih. Anggota jemaat dibagi kepada perhalado 10 sampai 20 kakak setiap perhalado untuk diperhatikan setiap kegiatan gereja. Ketiga, mengadakan kursus musik organis untuk kelas 7 ke atas, 5 orang dalam tahun 2021. Yang berikutnya, membentuk tim KOR dan mengaktifkan kembali KOR Week disesuaikan dengan masa pandemi. Pelayanan baru di Dewan Diakonia, membentuk Satgas COVID-19 HKBP Jeruju dengan tujuan membantu perhalado melayani ketertiban prokes dalam pelayanan HKBP Jeruju dan memaksimalkan supaya jemaat HKBP Jeruju dapat menerima vaksinasi COVID-19 bekerja sama dengan tim kesehatan dan pemerintahan. Kedua, mengadakan bantuan diakoni kepada jemaat yang benar-benar menghadapi dampak COVID-19. Ketiga, mengadakan diakoni ke masyarakat sekitar bekerja sama dengan umat atau masjid di masa perayaan besar gereja kita. Yang pelayanan baru pada tahun Huria, mengadakan infokus di ruangan serbaguna. Berikut, memperlengkapi alat-alat live streaming seperti kamera, alat penampilan gambar, dan aplikasi Zoom. Pengadaan dana ditetapkan membuat proposal atau taken list kepada anggota jemaat yang mau memberi atau mendukung. Yang kedua, mengadakan tempat persembahan supaya jemaat bisa memberikan persembahan ke depan saat ibadah sesuai dengan kantong yang ditetapkan gereja HKBP.
yang pelayanan baru di Sintua. Yang pertama, menambah calon Sintua di setiap week, khususnya week Bethesda, Exaudi, dan Estomihe. Kedua, melaksanakan pembekalan kepada calon Sintua sekali seminggu. Pembangunan program, pembangunan konsistori Huria, pendanaan, melanjutkan Totoripe yang sudah ditentukan hasil rapot Huria 2020 untuk jemaat yang belum memberikan Totoripenya. Yang kedelapan, persiapan resort Jeruju. Peresmian resort ditetapkan pada tanggal 15 Agustus 2021 dengan pendanaan membuat Totoripe peresmian resort Jeruju dengan nominal pilihan yang pertama 300.000 dan pilihan kedua 500.000 dan pilihan ketiga di atas 500.000. Yang kesembilan, tentang resort distrik dan pusat, melaksanakan dan mendukung program resort distrik dan hatopan atau pusat. Rapat Huria ini ditutup dengan pengetokan palu mengatasnamakan Tritunggal Gereja dan doa yang dipimpin oleh pimpinan jemaat HKBP Jeruju. Demikianlah hasil rapat Huria ini. Kami sampaikan kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita dalam melakukan segala sesuatu yang dikehendakinya dan kita menjadi berkat bagi dunia. Amin. Teriring salam ditandatangani oleh pimpinan jemaat Pendeta Bonar Tunggul Pasaribo STH. Songon ima nabuhi hupasat kami, songon program ni Huria, dan program ni Situa, dan program ni Padita, sudi program ni Huria, sudi ruasi laho makarikoton naking nahupabuah kami mauliate madihita anggia mabuhi taulahonin di tahun 2021. Horas madihita.
Dame di debata na sumurong, siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti roha, ng pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Atani debata, ujahan jamita dihita, di minggu sadarion, tersurat ma di 2 Musa, bidu 20, ayat sada, ro di ayat 10 sada, ujaha ma dihita, sonom ma hatana. Dungi diaturhon debatama sudi akahataon, ninnama, audo jahuba debatam, na paruarhon ho siyan tano misir, siyan bagas perhatobananmu, dang jadi marakup au adong debatang, dang jadi bahenommu di ho gana-ganaan, maneng suma-suma dia na di banua gijang, nang di tanoon, ro di na di bagasan aik, na ditoruni tanoon. Dang jadi ho marsoba tunasida, manang oluam munasida, ayaudo jahuba debatam, debata parimas, na mga luluhon hajahaton ni ama-ama, tu angka ianak anak na, ro di sudut patuluhon, dohot paupaton, angka nasugoroha diaw. Alai asido rohaku, diangka na maribu-ribu, aka na makaholongi au, aka na mangaraduti, aka patiku. Dang jadi dohonommu guar ni jahuba debatam, anggo sian neang niroha, ay say nahona toru ni jahuba do, manang ise na madok guarna sian neang ni rohana. Ingot hamu maari sabat laho pabadia hossa. Onom ari ma hamu mulaulaun jala bahenom muna nasa ulaun muna. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahuba debatamdoi, dang jadi bahenom mudisi agia aha ulaun, nang ho manang anakmu, manang borum, manang nang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahamu, nang nasorang tuho di bagasan hutam. Ay di na onomari do di topa jahuba langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian maibana diari papituhoni, di nido umbahin na di pasu-pasu jahuba ari para dialan nai jala di parbadiai ola nido saha ni turupukta huria di tuhata nani haholongan ni Tuhan debata di minggu sadarion ima minggu okuli na merlapatan saya tongdo mangarana matangku dopak jahoba. Jala dibahedo topik di minggu sadarion makaholongi debata. Di tonga-tonga ni huriata hagapipe jurujom nunga tabaritahon barita nauli di pertanggiangan di hari Rabu na salpo ima teringot makaholongi debata. Jalan di minggu nasalpu, tabarita hondo barita nauli, na manaringoti taringot tu hapor siaw ni ganup hita, ganup marsada-sada. Na ditaringoti disi, buha do hita makaporsiai, Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite hapor siaw tay, gebe tubuh di ita haluau,
Jala ditaringoti do disi ima taringot tu patik. Ima sada cerminan, maneng sada kaca bagaimana kita hidup di tengah-tengah kehidupan kita di dunia ini. Alani ima di bagasan minggu sadarion di pasahat tu hita muse taringot tu hata ni debata ima patik na parjulu sahatu patik na paupato. Ala ikon odo ulahonota makaholongi debata. Molo dang taulahonon totuna disido tarida hita naso makaholongi debata. Disima dituntut sian hita asa taparangihon dang holan dihata. Holong doro hakku di Tuhani. Mana menyanyikan lagu ku mau cinta Yesus selamanya, tetapi dia tidak mau melakukan firman Tuhan. Nah perjolo dia madidokon disi ima namar pusat tu hari Sabat, hari Minggu dihita di nang makaporsiai di bata di bagasan Yesus Kristus. Mapar badiai hari Sabat, hari Minggu dihita titik yon. Hari haluau ingot hamuma hari Sabat lao pabadia hossa. Jadi tung argado hatani debata pataridahon ngolu di zolma hita di bagasat tikion taholongi do debata. Mana buktinya? Satu, merminggu doau tiap hari Minggu. Paduahon huparbadiai do ari i. Patuluhon radi doau diperbadiai debata merhite-hite hatana di hari i. Ai disido di Papua maneng patik da parjulonaking. Aha di dokon dang jadi marakup au. Bahenommu debata. Dang jadi adong di adopammu debata patik na paduahon. Patik na patuluhon unang guari debatam anggo soture perdalanana. Misalnya bersumpah di bagasan naso hasitongan bersumpah di bagasan guarni debata. Jala fokus ni ima diari papituhoni. Jadi molodang tabain debatana asing gabe debatata isema di hari Minggu terbukti doi. Dia datang ke gereja. Alai orang-orang yang menganggap dirinya Allah, bagi dirinya dia tidak akan datang ke gereja. Yang menganggap hal dunia adalah Allah, bagi dirinya dia tidak akan datang beribadah. Pabadiahon hari Minggu. Jadi bukti orang mengasihi Allah, dia beribadah setiap hari Minggu. Jadi molodang ringgas dopehi tamar Minggu setiap hari Minggu akamang akainang. Itulah kualitas kita mengasihi Allah. Itulah kualitas kita melakukan firman. Maneng patik parjulu, paduahon, patuluhon. Molodang olo dope hita ro partangyangan misalnya, itu tambahan sebenarnya. Anak dari hari Minggu. Tapi itu diinginkan Tuhan. Supaya kita datang beribadah kepada-Nya. Jadi amang akenang, hamuna akan raji donoaing naroon. Kena burju doon. Sebenarnya tu akan sumber Minggu itu nian dohono non. Alai di bohali hita di bagasa tikion begitu berharganya hari Minggu. Begitu berharganya hari nabadia na pinasaha ni debata di hita. Jadi alanido adong akapoda misalnya tuhami aka pelayan molonunga malam Minggu unang beminum tuak.
Alai malah aka ama binereng malam minggu na do minum tua. Jadi madogok na hari minggu dang du ngobe. Ai pening guluku ai betamar minggu ina tai. Mana yang perdi jabuna. Sona ci uluku. Ala ni bagurang dituahi dinum. Pining masih majujung dah. Dang robe tu gereja. Jadi itu artinya bahwa dari hari Sabtu kita harus sudah mempersiapkan diri kita untuk hari Minggu. Asabadia, ayo kono pabadia hamu nina. Urang betong diulana so aka siudaon di hari Sabtu nai. Sebenarnya di hari-hari biasa pedang siudaon aka nasudingkan. Ala di hari Sabtu dia harus sudah mempersiapkan dirinya untuk beribadah. Sehingga kami pihak situa sudah sermon hari Jumat. Aka guru sekolah minggu harus sermon. Mempersiapkan diri asabadia satu hari minggu. Kemudian ahamuse song leader. Saya buat tadi program yang sudah rutin dilakukan 2020. Latihan song leader. Asabwa unang pilit mangedehon. Songonaw naking dakwet deho BED na perpudita deho naki. Ala hurang doa sadari dui hurak ku pahami do ede doh nona. Ala naking song leaderi saya lihat sudah mampu menyanyikan itu. Nampe jemaat hubereng songon na rada do betok. Sarupa doh tahu. Nangen-nange edehon suatu tersulat di tinarohana. Ala yang gosong leader sudah mampu membawa lagu itu sampai benar, sampai ke ujung. Karena apa? Itulah contohnya memparade dirinya siang awal dari hari Sabtu. Mungkin dari hari-hari sebelumnya, tetapi pakai musik hari Sabtu. Itu juga nanaing gak bisa ada contoh tuh kita di hari Minggu. Hari Minggu. Jadi mulai hari Minggu sonari nungarong di tik-tik tai jamita tu hari Minggu. Nungarong di epistel tu hari Minggu. Jadi 6 hari lamanya setiap jemaat bisa membuka Bibelnya, membain indeks naon, jamita tu hari Minggu. Nion, kubain majolo, epistel na nion. Jadi satu gereja jamita dihita sadarion 2 Musa 20 dang sibuk membukai. Dan ibu kabe itu perjanjian baru. Dia dah hei sukum muse nailabung nai. Dang be. Karena apa? Karena dia sudah mempersiapkan diri untuk hari Minggu. Ima tadana hita maka holongi debata. Mengasihi Allah. Maka holongi Tuhani. Jadi tarida do hita na maka holongi debata ganup hari Minggu. Mulu adong do pejolma na modohodok mabigi jamita, berarti dia begadang atau yang lain-lainnya. Iya kan? Modohodok iman. Amin inna lau tong dang amin imana. Arong do soksoni nang akaperdita begadang imana manutun bola Liga Champion alam malam minggu ibain. Dan murung. Akhirnya ikon idungoy situan ay saping nay pertiktingi. Amang, majamita, naik maho, naik ama. Ayo majamita, lawan mana naik. Molodang idungoy dang lau tu gijang. Dah soma parjamita. Na berjudo nay saping nay te idungoy. Ya bagi hamui lawak ni Naimel Pinas. Ya dorai. Terjadi. Karena tidak dipersiapkan dirinya. Ada murid manang na perhalado dan iparada dirinya sian hari Sabtu. Ya langi si panganoni dia mana masuk hari pesta tahe sudah masuk tu ipamangan na. Habis suku nai imana marageda jago mik ni gereja kalau manggurok butuhannya habikian. Ayah ada nasi garumi tahun tim sound
daun dang nasi ganyan. Suaranya hadin na. Abe suara ni siubiyon niya matay do. Anang inatay. Magkuling ibigay miki. Ala dang diperbadiay hari Minggu. Jadi nang dohonon na tuhita. Jepok do. Di bagas etik. Mari beta hita ta perbadiay hari Minggu. Ta pakai gabisada tiki pasangapon goarne debata. Sianido hita tarida makaholongi debata. Ago hita nunga pasti dihaholongi debata. Hita da sonane merespon bagaimana kita mengasihi Allah di dalam kehidupan kita. Dibina ma. Unang be porsia tu debata na asing. Unang be ganggu haporsiaon na tutuhani. Sada maha porsiaon na. Roma ibana pabadia ho debata di hari Minggu. Di hari Sabati. Ai debata be maradiad do di hari i. Labu hita ma ikom maradia mahita sian akka ulauta ropa sanga gowarde debata. Taulahom mai. Unang behita sumurut pasanga gowarne Tuhane. Sadarior ro hari Minggu na ro dang ro. Sonari romuse hari Minggu berikutnya dang ro. Karena ima akamang Roma sending membuat satu keputusan tadi rapat huria membahen tim sending untuk mencatat jemaat yang tidak hadir ibadah. Bah, sekejamido amang pendeta. Iya. Sebenarnya bukan mencatat seperti sekolah, 10 kali tidak datang langsung dicoret anggota, bukan. Tapi buhado molonga 4 kali manang 5 kali dan romer minggu berturut-turut atau 2 kali atau 1 pertanggiangan. 1 pertanggiangan. Roma akasituai ni mana king tim 10-10. Misalnya liam matuau we maranata 10 kakak, manang na 20 kakak. Dan merminggu amang siadui ninna tim sendingi terhuwe amai. Amang basa dang marminggu hamu. Ati namar sahid do. Ati naun do namasa. Di WA, di telepon atau dijumpai ke rumah. Songonima tim sendingi asa giat boy hita sude babadiahon hari Minggui. Asa sadar hita maka holongi debata ikut dapar badiai do debata marhiti-hiti ari na badiai ima ari papi tuhone. Jadi sudina berkaitan doi tu program doho tu jamita di bagasatikyo. Alai hita sude nong ronoain. Nong rajin mar minggu mari pertahankan, mampukan. Jadi mulai dok HKBP naking memampukan, baru padua hon naking didokon memperdaya, diperdayakan. Jadi jemaat yang tidak mampu dimampukan, setelah mampu diberdayakan, dibina. Nah patuluh muse molo olak ni nama ulauna ba tongdo diberdayakan. Jadi iba hata ni debatati hita di bagasan tikion taholongi matuhani tapatuduhom mai kita perlihatkan, kita buktikan dari bagaimana kita beribadah setiap minggu dan bagaimana kita beribadah di dalam keluarga kita masing-masing. Ibadah-ibadah kecil, ibadah-ibadah yang orangnya sedikit, alai anak nih hari Minggui mai tapar badiai ma hari Minggui unang ma kita lupa disi ingot hamuma hari Minggui tapar badiai mai ayo ono mari mahita mulaulaon alai hari papituhoni lau mahita pasangap koarne debata. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Yehova debata amanami.
di bagasan minggu sadarion, dipakulingi ho hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Nabadia doho, jala diparbadiai ho sada hari nabadia di hami, hima armingui. Ai disido disisaho dosa nami. Naheheho sian namate. Marhiti anak mi natumobus hami. Disimahami ro maparbadiai ho. Para dion nami madiri nami ganup tiki ganup hari. Asang kiat badia hami tol hastu ari na badiai. Ima sada ulaw nami. Sada parange na makaholongi ho. Dang merdua roh habe hami Tuhan. Tuaka na dihasiangan. Manang na margugu pa yung mga lehon agka si panganon sinumon. Alay hami hola tuhodo marhapor siyaw. Patuduhonon nami may marhiti-hiti parangi nami ganup pari ganup tiki. Terlumobi pabadiahon ari minggui. Pargogoy mamahami marhiti-hiti tordim asa unang tersulad ditami. Asa unang liluhami. Alay mardalam mahami di dalan na tiuri. Si maroham malidza huba di ari minggu sadarion. Upasat hami madaging dohotor di nami tuho. Di namasa noaing hamaolon di hahipason. Kopit sapunusia. Nang akaparsahiton na adong di hami. Gano marsada-sada. Upaton may Tuhan. Papate matuhami hamaluma. Leo madihami akalas ni roha. Di na mangula akaulaw nami hami na maragami. Di mulai ari marsugot. Sahat tu ari Sabtu na nangro. Homale Tuhan na mangiring-iring lakka nami. Parbadiai pikiran nami. Roha nami. Hati-hati nami. Asa sa itoktong makaholongi ho di ulaw nami. Jalan na porsiedo hami Tuhan. Pasu-pasuom mo hami. Sianima tetekonomo. Nabuhi bakyaw nami. Dito nga ni keluarga ganup marsada-sada. Dohot gabi pilihan. Dito nga ni huryang. Asalam marbungaran hatam. Marhiti-hiti huryang. Marhiti-hiti hapor siyaw nami. Dohot parbuhi ni hapor siyaw nami. Imali Tuhan na mendukung maparyahi pembangunan ni huryang. Sada bukti doya le Tuhan. Nahuhaholongi hami o. Tuhan Jehovah debata aman nami. Hubasat hami matangiang nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Bye.
Tatangya koma peliata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haruruan ni salut silehon-lehon na dinggan. Do nasaw libasa na mauliutus. Upasat tami masenalom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uwa na husus di jolong. Pasu-pasu majararamoti. Asaw parahasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajamu tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Uhai maroa nami marhite-hite todim. Asalam tanda hami godang ni sileo-leom itu hami. Asalam girgir hami madok ngoliat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajom, si saut malam manaruham di manotongon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sararuhang oluan siapari, si sama dosa nami somon panesa nami, idongan dosa nawan na tuhami, unang hami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pamag. Pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asiro hana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasor homanamena tu todi munabe. Selama hari Minggu madita,